Azul fell-ak a Kamal, Kamal Sseḥaqi. Azul wayeḍ. Aql-aɣ deg unnar-inek. Tzemreḍ ad tiniḍ. D ass umezgun, taceqquft Tidak n Nafa, yura Waɛrab Sexxi, tuɣal-d s wudem amaynut. Ad turar ass-a 4 wamber di Montréal, di tzeqqa-agi Jean Eudes. Akken daɣen ad turar ass n 22, 23, 24, 25 wamber di Drancy, di Fransa. Kamal d anaẓur, ama deg umezgun, ama deg isura, d wayen akk icudden ɣer tẓuri. Send ad tebdu tceqquft-a n Nafa, ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ yiwen wawal a Kamal? Nusa-d ad nwali déjà amezgun, amezgun s umata, daɣen ass-a tettunefk-aɣ tegnit ad nwali Nna Faḍma akka srid, sur scène, parce que d ayen i walaɣ-tt berdayen sur internet. Donc ass-a tefka-aɣ tegnit ad tt-nwali srid sur scène, ad nwali amezgun aqbayli, amezgun amaziɣ s umata. Wa ahat ad nelmed, nekkni i yellan d inelmaden, ad nelmed cwiya seg-s. A mmi Ḥebbu, tagi n tmeslayin-agi, ad ak-t-id-iniɣ a mmi Ḥebbu. Deg wakken yettḥukku wul-iw, yettaqraḥ-iyi wul-iw, axaṭer muqel kan tura. Ad ttmuquleɣ akka, s-qqareɣ ur ssineɣ taṛumit, ur ssineɣ taɛrabt. Tura rnan-d ur ssineɣ ara ula d tamaziɣt. Zik d aɣbel kan taṛumit akked uɣbel n taɛrabt, tura rniɣ-d aɣbel n tmaziɣt. D tameslayt. D tameslayt-iw a mmi Ḥebbu, tessineḍ. Deg wakken a mmi Ḥebbu, zik asmi ur ẓriɣ ara, cwi. Tura a mmi Ḥebbu, nessen nettwali di tilivizyu a mmi Ḥebbu. Wa tura a mmi Ḥebbu, timɣarin akk n ddunit, ad twaliḍ, ad k-d-ḥsebent acḥal n tmeslayin i ssnent. Nekkenti a mmi Ḥebbu s teqbaylit, timɣarin-agi, ad nḥetteb acḥal n tmeslayin ur nessin ara. Yettaqraḥ-iyi wul-iw. A mmi Ḥebbu, tikwal akka i d-yettenkar deg wul-iw a mmi Ḥebbu. Ẓid a Nna Faḍma. Ɣas ur teɣrimt ara ssuta-agi-nwent. Ulac. Taqbaylit a Nna Faḍma, d kunemti i ɣ-tt-id-yessawḍen. Ih a Nna Faḍma. Ḥader ma yella ur am-d-inin kra neɣ ma yella ur kem-iɣelṭen. Taqbaylit a Nna Faḍma, d kunemti i ɣ-tt-id-yeṭṭfen. Ah, k-isferḥ Rebbi. Azul fell-am. Aql-aɣ nwala-d taceqquft yura Waɛrab Sexxi, ura-tt-id Waɛrab akked Ibrahim. D acu d aḥulfu-inem? Twalaḍ taceqquft, yeɛni, ɣef tmeṭṭut n Leqbayel? Amek ad k-iniɣ, aṭas ay ur walaɣ ara lḥaǧa icebḥen akkaki. Lḥaǧa igerrzen i d-yeffɣen seg wul n lɛebd, i ɣ-d-isseḍsen aṭas, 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 aṭas. Et puis, yernu d ṣṣeḥ akk acu d-yenna. Ad as-tiniḍ d tamɣart d ṣṣeḥ i la d-iheddren. Nwala-t, mi la d-ihedder, ad as-tiniḍ nwala yemma-tneɣ, neɣ nwala setti-nneɣ, neɣ nwala tamɣart i d-nemlal di taddart, neɣ ça nous fait penser à Rwanda, tlawin n tmurt d ṣṣeḥ. Déjà, ḥesseɣ, nḥess yes belli ça nous a fait voyager, amek ad k-d-iniɣ. Ça nous a fait voyager dans le temps d'abord, ar tmurt. Et puis, c'est une fierté aussi de voir que llan wigad mazal-iten ttxemmimen ad ǧǧen la trace n wannect-agi irkelli. Vraiment. Asteqsi wis sin, d acu i tenniḍ, tecbeḥ teqbaylit? Tecbeḥ aṭas. Acu txeddmeḍ akka? Ad kkseɣ taqendurt-nni. Non, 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 non. Tebqaḍ ad tesɛeddiḍ la visite, neɣ ala? Ih, d la visite a Nna Faḍma. La visite s tqendurt. Ihi, ulayɣer a Nna Faḍma, c'est pas la peine. D la visite daɣen umeslay. D acu ilaq ad ẓẓleɣ? Ma d ameslay a mmi Ḥebbu. Ayya, a Nna Faḍma, ayya. Akka i k-ilaq a mmi. D la visite uqelleb, mačči d la visite umeslay. Xersum amendil. Akken ad d-nniɣ, tamecṭuḥt ad tt-naf, tameqqrant ad tt-id-naf. Ur ttagad. Fsi kan, fsi kan jedda-agi deg idmaren-im. Ayya, ayya. Ḥader s leɛqel kan. Ur iɣer akk mihwa. Ɛeddi, ara fam sɛeddi la visite, ur ttagad. S leɛqel kan, ha? S leɛqel. Voilà. Aẓem tura kan. Voilà. Aẓem, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Voilà. S leɛqel, s leɛqel. Voilà. Attani. Ad nezwir deg uqerruy a Nna Faḍma. Netta akk d ṣṣeḥ, neɣ ala? D ṣṣeḥ, a mmi Ḥebbu. Yettqerriḥ-ikem dagi? Swaswa, dagi i yebɣa. Oui, oui. Ula d zzhir-nni sliɣ-as a Nna Faḍma. Semḥ-as mliḥ, d aṣuḍ, d aṣuḍ. Yenna-yi-d wa Nna Faḍma, temɣer-agi, temɣer-agi d yir aṭṭan. Yenna-k, temɣer-agi d yir aṭṭan, win tt-ihelken ur iḥellu. Ṣṣura am uẓeṭṭa yeɛyan, yal ass d acu ad d-tesnulfu. Ma yella ṭṭbib i kem-isseḍman, d lebni i yebɣa ad yekfu. Yeɛni, tadwilt-agi ufiɣ-tt tgerrez, aḥulfu-inu teɛjeb-iyi, teɛjeb-iyi aṭas, tikkelt tamezwarut i tt-walaɣ, walaɣ kan aḥric amezwaru akken i d-tenniḍ. Tira-ines telha, d tamaziɣt irkelli. Ayen i d-teqqar d ayen yesɛan azal ameqqran. Yeɛni azal-is yelha, wakken ad qeṣṣen medden, ad ṭṭsen cwiṭ. Deg-s diɣen kra n wawalen iṣeḥḥan. Deg-s malade imaginaire, win ay taḍsa. Deg-s la psychologie, deg-s la psychanalyse, la sociologie. Qerrun medden. C'était un très, très grand pas en avant, umezgun s tmaziɣt. Bravo. Ayyuz. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt ameqqran. Keččini a mmi Ḥebbu, keččini lefhama, terniḍ leqraya a mmi Ḥebbu. Deg makka i k-ttmeslayeɣ kan am mmi. Ruḥ a Nna Faḍma, ruḥ. A Nna Faḍma. Ayen i m-yehwan ini-t-id. Ruḥ, ruḥ. Ad k-ttmeslayeɣ kan am mmi a mmi Ḥebbu. Uma ya mmi Ḥebbu, mmi-nni n ṣṣeḥ a mmi Ḥebbu, yekfa umeslay akked-s. Mi ya mmi Ḥebbu, ctaqeɣ ad mmeslayeɣ ciṭ akked-s akka ula d awal n Ṛebbi a mmi Ḥebbu. Ctaqeɣ ad d-iqqim akka ɣur-i, ad yi-d-imuqel xersum d tamuɣli a mmi Ḥebbu. Yuɣal umeslay akked mmi a mmi Ḥebbu, yuɣal-iyi d targit. Mmi Ḥebbu, ad k-d-iniɣ, ma tebɣiḍ ad teḍseḍ, eḍs fell-i a mmi Ḥebbu. Tikwal, lawan-nni deg i d-itteffeɣ seg uxeddim a mmi Ḥebbu, ad ruḥeɣ ad qqimeɣ ɣef umnar ad t-rǧuɣ. Zuna ad qqimeɣ i ubeḥri nekkini, Ṛebbi yeẓra a mmi Ḥebbu. Gguniɣ melmi ad d-yas mmi. A mmi Ḥebbu, ad qqimeɣ akka, ad kkaččeɣ abrid s wallen melmi ad d-iḍil. Ttṛaǧuɣ a mmi Ḥebbu gar akakru d ṭṭmeɛ. A mmi Ḥebbu, ṭṭammaɛeɣ, qqareɣ-as, amer ass-agi ad iḥebbes, amer ass-agi ad d-inṭeq ɣur-i, amer ass-agi ad d-ibedd ciṭṭaḥ ɣur-i. Daɣen i ttugadeɣ a mmi Ḥebbu, qqareɣ-as daɣen ugadeɣ ula ass-agi am zik ad iɛeddi ad iruḥ. Mi yenna-yas, meẓẓiyeɣ ad ttganiɣ tawwurt, anwa ara d-yerzun fell-i? Deg wallen-iw tezga tagut, ɣef yemma ɛzizen fell-i. Meqqreɣ uɣaleɣ am teqrurt, ad ttganiɣ awal n mmi. Ih, tanya tugani mmi. Tura a mmi Ḥebbu, i d-yeggran gar tasa d way turew, gar mmi-s akked yemma-s a mmi Ḥebbu, yeggran ɛla lxir, ruḥ di lehna. Amsa lxir, ɛeslama. Mmi Ḥebbu, d ayagi i d-yeggran a mmi Ḥebbu, gar tasa d way turew a mmi Ḥebbu. Bah, nekk walaɣ, en fait, deg wasmi bdan ttprésentin les pièces théâtre-nsen dagina, la KOH, enfin, le TRA, je les ai toujours encouragés deg wasmi bdan parce qu'ils font du travail professionnel, donc xeddmen aṭas professionnellement, donc ssawaḍen awal. Bla ma terriḍ s lexbar, llan des symboles i d-ttaken, llan des signaux i d-ttaken ɣef la société-nneɣ. Ça, c'est une critique, amek qqaren akken, fine, c'est une critique sensible ɣef la société-nneɣ. Et ass-agi, tidak n Nna Fa spécialement, aṭas, aṭas i d-teǧǧa tehder tmeṭṭut ɣef wayen ur d-thedder ara d'habitude. Azul fell-ak a Dda Lḥusin, Lḥusin Tulayit. Azul fell-ak. Taceqquft-a n Nna Fa i d-twalaḍ, ideg turareḍ akkin, d acu i d aswir-is, d acu i d iswi-s? Amahat yella usirem i umezgun aqbayli. Amek yettwali Dda Lḥusin? Yella usirem ar zdat, yella usirem aṭas. Amezgun a Lmehdi i d-ittmeslayen ɣef tmetti, amezgun i d-ittmeslayen ama ɣef imawlan, ɣef atmaten, d akken nettili d tiyessetmatin, d tiyemmatin. Amezgun d-ittmeslayen ɣef iɣeblan n tmetti, amezgun d-ittmeslayen ɣef umezruy, amezgun d-ittmeslayen ɣef tutlayt, amezgun d-ittmeslayen ɣef iɣeblan n ddunit, ama d iɣeblan n tmeṭṭut weḥd-s, ama d iɣeblan n wergaz. Winna d adlis ur nettfakka ara, d adlis di 2 tsaɛtin ara k-yawin anda ibɛed waṭas. Ad k-yawi s telqay, ad tmuqleḍ amek ahat tettekkaḍ deg wayen akken ara d-yeqqar. Acḥal di leɛmer-is? Acḥal di leɛmer-is? Acḥal? Azemmur-agi iɛeddan akka, i yeqfel ɛamayen, mmi Ḥebbu. Xedmen-as akk akka tameɣra, mi d-yessumaɛtin, amek i s-qqaren? Ihi, l'anniversaire. Neɣ s tmaziɣt, a Nna Faḍma, ɣɣaren-as amulli. Isem-is? Amulli. Amulli. Nekkni nekker-d kan amulli. Tura a mmi Ḥebbu. Azul fell-am a Meryem. Azul. Twalaḍ amezgun-agi, wala amek i d-uraren. D acu d aḥulfu-inem? Ack-itt, neḍsa, nru, di sin. Ad k-iniɣ acḥal iberdan tura i ttwaliɣ, ahat rebɛa neɣ xemsa iberdan-agi yellan. Kul brid kif kif les émotions ad d-uɣalent. Donc, à chaque fois, neḍsa, nru, ad tekfu akka, tettaɛǧab-aneɣ. Tura, Meryem d yelli-s n Dda Ɛrab. Dda Ɛrab, ki yella deg uxxam i nettwali Nnafa, Dda Ɛrab akked Nnafa. D yiwen neɣ d sin? Zemreɣ ad k-iniɣ d yiwen, ittekka deg-s xaṭer ki ihedder, iḥemmel ad ihder s isefra, iḥemmel daɣen ad ɣ-d-isseḍs. Safi, Nnafa tella deg-s, yella deg-s Waɛrab. Yella Waɛrab. Daɣen Aɛrab yeqqeḍ-d ɛjida-s, ɛnanna-s. Safi, iɣra ɣur-s, daɣen netta ayen iɣra ɣur-s, ad ɣ-t-id-ittak i nekkni. Safi, tella deg-s. Tella deg-s. Aɣ-yesselmad irkelli. Aḥuddu aḥunu fell-as. Ṣaḥit. Tura, Dda Ɛrab akked Yebrahim, d wigi d-iqedcen tasquft-agi-nni. Rran tameṭṭut n Leqbayel ar zdat, akken ad tt-nwali nekkni surtout s yergazen, ha? Amek tettwaliḍ tura tameṭṭut n Leqbayel? D tin akken d Nnafa neɣ tbeddel? Tbeddel quand même, tbeddel. Aṭas i ibeddlen di tmurt n Leqbayel, aṭas i wayen yelhan. Tura tameṭṭut ad texdem, ad texdem di berra, ad texdem deg uxxam, elle a son mot à dire. Donc oui, bien sûr, ça a beaucoup changé. C'est lweqt n Nnafa, ad waliɣ gar jida, gar yemma, gar nekkini, tella lemxalfa. Sima nettaẓ ar zdat, ncallah ad tkemmel akka, deg wayen yelhan. Atan tura Dda Ɛrab, bac ad tqedceḍ leqdic-agi-nni, d leqdic ameqqran. D asuddes meqqren. Yeḥwaǧ akud, afud, hein. Le temps et de l'énergie, hein, c'est ça, hein. Neẓra s ayen yelhan yettruḥu, yerna deg uxxam, a weddi, deg uxxam yettaru, les pratiques, s nnuba, tikwal deg uxxam-nneɣ, tikwal deg uxxam n wugahen ukud yetturar. Donc, neẓra-t, ur yettbeɛɛad ara s waṭas. En plus, ma teẓreḍ belli ixeddem ɣef teqbaylit, ixeddem, ixeddem seg wul. Ixeddem seg wul, tout à fait. Oui, mačči ɣur-s netta, mačči d axeddim. Ɣur-s d ayen d axeddim n kul ass, d ayagi. Ur t-yettwali ara belli d yeɛtab. Akka, aḥuddu aḥunu fell-as. Matan tura ad zegren ar Fransa, ad qedcen diɣen deg-nneɣ. Nettmenni-asen ayen igerrzen, ayen yelhan. Ncallah. Afud igerrzen. Tanemmirt tameqqrant, Meryem. Ṣaḥit i keččini. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ṣaḥit. I Nna Faḍma ad ruḥent qbala ɣer Tgucralin akked Uzagri. Lḥewj, lḥewj. D acu ilaq ad tesweḍ tameddit deg wass qbel ad teṭṭseḍ? Ad ṣṣbeḥ axir. Ayen a Nna Faḍma? A mmi Ḥebbu, ma ad tesweḍ deg yiḍ. A mmi Ḥebbu, deg wagi ad kkreɣ ṣṣbeḥ tekfa. Ḥebbu, deg yiḍ a mmi Ḥebbu, ur ḥwaǧeɣ ara, imi argit ttferfireɣ. Ṣṣbeḥ mi d-kkreɣ kerfeɣ. Azul fell-ak, a Samir. Azul fell-ak. Azul fell-awen, a wid i d-yettwalin. Azul fell-ak. Ad ferḥen akk wid i d-iwalin. Tqeddceḍ aṭas i teqbaylit. Tanemmirt. Ẓriɣ belli tesɛiḍ ajdid. Aql-aɣ di tceqquft, deg umezgun n Nnafa, Aɛrab Sexxi d Ibrahim. Tura i tekfa tceqquft. D acu i tḥulfaḍ? D acu i twalaḍ? Yella usirem i umezgun aqbayli? Ad k-iniɣ, mačči ad k-iniɣ, d lebḥer iḥulfan i yellan akka deg-i. I tikkelt tamezwarut, ad k-iniɣ tidet, seg wasmi akken qqaren nettwali nsella, ad k-iniɣ kkreɣ-d s Muḥend U Yeḥya, s tceqqufin n Muḥend U Yeḥya, walaɣ ayen yexdem Kateb Yasin, walaɣ ayen ixdem Nna Fellag, ass-agi, ayen ixdem Arab Saqi, ad k-iniɣ tidet, yerra sser i teqbaylit, yefka-yas azal ugar. Ur d-walaɣ ara kan taceqquft unezgum, walaɣ-d timetti n Leqbayel, walaɣ-d acu tettidir tmurt n Leqbayel, ad k-iniɣ d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i wayen, i leqdic-agi i d-xedmen. Aql-aɣ da, ayen umi nezmer ad ten-nɛiwen, uklalen leqder, uklalen bab-is ad sen-d-yefk afud igerrzen. Ssarameɣ-asen, ḥareɣ, ad k-iniɣ tidet, ḥareɣ ad waliɣ lecɣal nniḍen. Ẓriɣ belli zemren. Arab Saqi, ad k-iniɣ tanemmirt, tanemmirt i wayen txedmeḍ. Tanemmirt. Aya, tanemmirt. Tanemmirt-inek. Ḥedd ɛnu fell-ak, a Sami. Ṣaḥit. Azul fell-ak. Azul. Aql-aɣ akken kan tekfiḍ amezgun, taceqquft-inek. Aql-i mazal-iyi. Ḥedd ɛni fell-ak, mazal-ik d Nna Fa. Nna Fa, nezmer ad s-nsemmi tameṭṭut n Leqbayel? Oui, axaṭer nekkini acu iceɣben asmi i t-xedmeɣ, axaṭer icba-yi Rebbi timɣarin n zik, tamezwarut jida, ruḥent am akken, ruḥent ur nfaq ara s lqima-nsent. Nekkini iswi-inu asmi d-xedmeɣ tagi, taceqquft-agi n Nna Faḍma, asmi bɣiɣ ad tt-id-urareɣ nekkini, axaṭer bɣiɣ ad d-iniɣ i lɣaci, ay, ɣur-wat ad awen-temneɛ, aṭas i sɛant lqima, aṭas i ẓrant, aṭas i ssnent, xas ur ɣrint ara tiktabin, lameɛna ẓrant, ɣur-ɣ ad awen-truḥ. Farṣet-ten, d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Akked daɣen aṭas n lecɣal i yeffren, tameṭṭut ur d-teqqar ara zik. Am lmeḥna-agi lɣerba, ma iruḥ urgaz ar lɣerba, ad tt-id-yeǧǧ 10 snin, 15 sna, aḥlil. Yeɛni, inu rrbiḥ-nni tut-mmugrent. Lameɛna ilaq ad d-nesmekti aṭas i sɛeddant temɣarin-agi. Et donc, di la version-agi taneggarut n Nna Faḍma, aṭas i d-rniɣ si tama-agi anga ayen sɛeddant d uffir. Ur d-nerra akk s lexbar s lmeḥna-nni sɛeddant. Nekkni ma tesɛuḍ yemma-k neɣ jida-k, d yemma-k kan neɣ d jida-k, ntettu daɣen d tameṭṭut. Ntettu tebɣa ad tidir, tebɣa ad tɛac, tebɣa ad tezhu. Nettwali-tt kan d yemma neɣ d jida. Ala! Mais d tameṭṭut tebɣa ad tɛic, tebɣa ad tezhu, tebɣa ciṭṭaḥ amur-is di ddunit. I winna ntettu-t. Et donc, nekkini, ma d acu tebɣiḍ di la version-agi taneggarut, bɣiɣ ad d-sneɛteɣ, ad d-iniɣ, ur tettut ara. Ula d timsakit d imdanen, sɛant ul, sɛant tasa, ttḥulfunt, nettut wagi. Atan acu bɣiɣ ad d-iniɣ di la version-agi nniḍen. Daɣen acu bɣiɣ ad d-iniɣ, wagi d aberreḥ, ad nili di Fransa, mois de novembre-agi, le 22, 23, 24 et 25 novembre, ad nili di Drancy, dans le centre culturel franco-berbère. Aru kan Drancy, tidak Nna Faḍma, tella la publicité. Safi, wigad yebɣan, yeɛni, ad ilin wigad sɛan dihin, ad ruḥen, ad aɣ-ẓren, axaṭer nekkni nella kan ma llan lɣaci, ma ulac lɣaci, ulac ala. Tanemmirt. Asteqsi wayeḍ, atan yella Ibrahim, ass-agi d netta i yuraren ṭṭbib yid-k. Aḥuddu aḥunu fell-as. Oui. Icebbeḥ-d tagnit, taswiɛt yid-k. Yefreḥ Waɛrab. Ah oui, ferḥeɣ aṭas, axaṭer, iwa, axaṭer walan-tt lɣaci s win amyurar wayeḍ, Lḥusin Tulay, netta icɣel ur yezmir ara. I ṣafi, iwɛer ma ɛli yiwen, nekkini d Nna Faḍma imiren, d nekkini yeshel-iyi. Ma d netta iwɛer-as aṭas, aṭas. Axaṭer walan-tt lɣaci yurar-itt wayeḍ, netta daɣen iwala amek yetturar wayeḍ, ṣafi, iwɛer. D acu akka, nuɣal nemsefham, ixdem-itt-id akken tt-iwala. D ṭṭbib ay yernu aḥuddu aḥuddu, d ṭṭbib neɣ acu kan. Tella tɣawsa nniḍen, ad k-iniɣ, nekkini teswehmeḍ-iyi. Amek tjemɛeḍ akk annect-nni? Amek mi d-tenniḍ, din tessudseḍ akk yiwet yiwet? Amek i teṭṭfeḍ, yeɛni? Nekkini, nekk d mmi-s n temɣart. Smeḥsiseɣ aṭas i temɣarin zik, uɣal ṣafi, bla ma rriɣ akk ddehn-iw, ziɣ mana ad tembibbit dagi, ad tembibbit, asmi bdiɣ fell-as tufiɣ-t, ur ẓriɣ ara ula d acu i yellan. Asmi d-jebdeɣ, ini-as jebdeɣ-d amrar inehd udrar, asmi tt-id-jebdeɣ tefruri-d akk, mais tajmilt i temɣarin. Tajmilt i temɣarin. Mačči d Aɛrab Sexxi i d-yuraren, mais d tamɣart n Leqbayel. Tamɣart. Nekkini ad d-iniɣ, d tameṭṭut n Leqbayel. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ, ma rseɣ taqendurt-agi, mačči d nekkini. D tamɣart dayen. Aḥuddu fell-ak, afud igerrzen, aql-aɣ yid-wen. Tanemmirt, ṣaḥit. Ṣaḥit. Ṣaḥit, merci beaucoup. I tura xali, tecfiḍ akk acu ilaqen tɛeqqucin-agi, wamek ara tent-tesɛuḍ? Kac ara cfuɣ nekki, nekk fell-a ttsebliɛ. Uqbel kan i timassent akk, ani ruḥ anda ruḥ, nekkini, nekk ad ttsebliɛ tura. Ma ssnent nitenti a mmi. Weṣṣaɣ-tent akk. Ha? Weṣṣaɣ-tent akk anda ara ruḥ. Ya. U yernu ad naf. yerna uqbel ad d-weṣṣiɣ nekkini, usan-d wid i t-id-ixedmen si Fransa. Si Fransa. Waxa kan tura, est-ce que mi d-cfiɣ s aqruf, ayen yelhan si Fransa. Lkettan n Fransa, ṣṣabun n Fransa, ddwa n Fransa. Meḥsub Fransa-agi, a Mmi Ḥebbu, d imdanen sɛan aqerru ad d-snulfuyen. Nekni d aɛebbuḍ yesɛa iḍarren ay yesnulfuy. Imi d-udreɣ Fransa-agi. Keččini, a Mmi Ḥebbu, tḥemmleḍ xwali-k? Bien sûr, ḥemmleɣ xwali, mačči ḥemmleɣ xwali-nsen a Nna Faḍma. Ayɣer a Mmi Ḥebbu tḥemmleḍ xwali-k kečč? Oh, ur ẓriɣ ara, axaṭer d xwali, d xwali-nsen. Arrac ḥemmlen xwali-nsen axaṭer d imawlan n yemma-tsen. Oui. U d ayefki n yedmaren n yemma-tsen i ten-id-isekkren. Oui. Ɣef i ḥemmlen yemma-tsen, ḥemmlen xwali-nsen. Oui. Lqum-agi n tura, a Mmi Ḥebbu. Ayefki amezwaru i ten-id-isekkren d ayefki n Fransa, n biberon n Fransa. Safi ḥemmlen Fransa am xwali-nsen. Aseqsi wayeḍ, mi twalaḍ taceqquft-agi, d tameṭṭut n Leqbayel i d-yewwet ar d-yerra ar zdat. Amek i tettwaliḍ argaz aqbayli ass-agi? Seg wacu? Anta lǧiha? Argaz aqbayli, meḥ taqbaylit-nneɣ, d argaz i tessuli, d argaz imi tettak ama d afud, ama d ayen yelhan, tiẓidanin. Ass-agi amek tettwaliḍ argaz n Leqbayel? Amek i tettwaliɣ? Ibeddel? Yezmer lḥal ibeddel. En voie de changement, mais pas encore. Yezmer lḥal ibeddel, ibeddel, ẓriɣ ara ma ibeddel akken yelha neɣ mačči akken yelha. En tout cas, bɣiɣ ad d-iniɣ belli annect i d-nenna i tceqquft-agi n Waɛrab, Nna Fa, oui. D ṣṣeḥ akk acu d-yenna daxel-is. Et j'espère irkelli wigad ara tt-iwalin. D'ailleurs, ilaq ad asen-iniɣ walit-tt akk akken ma tellam. Wigad ara tt-iwalin, ad walin belli ad mmektin, win yeṭṭsen ad d-yaki, win yettun yemma-s ad tt-id-yaki, ad tt-id-yemmekti. Et ça fait plaisir ad twaliḍ yiwet la pièce am tagi, taceqquft am tagi. Franchement, bravo. C'est très, très bien réussi. Tanemmirt tameqqrant, aḥuddu aḥnin. Et puis, ad asen-iniɣ ruḥet ad tt-twalim, et puis irkelli les DVD-nni aussi. Ṣaḥḥit, tanemmirt tameqqrant, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Ma nniɣ-am ɛerqent-iyi, ɛerqent-iyi. Meḥba wi yefhem, tella tiɛeqqucin, yella ddwa, ddwa d tisegrit, ay iban a Meḥba mzal. Ad nettmeslay, ad nettemsefham. A nniɣ-am a Meḥba. Iwumi mlaqent ara tsegritin? Ya Meḥba, si ṣṣbeḥ i d-qqareɣ a Meḥba, aqerru-iw ur ilaq ad nzegr a Meḥba. A Meḥba, ma mačči d tissegnit. D tissegnit i izemren i yissegnan-agi, mačči d taɛeqquct. A Meḥba, arǧu. Nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a Meḥba. Ma ur yi-tefkiḍ ara tissegnit a Meḥba, am akken am win ara iruḥen ad iẓur yuɣal-d xayeb a Meḥba, ur d-ẓureɣ ara. A Meḥba, ma ur yi-tefkiḍ ara tissegnit a Meḥba, atan a Meḥba, tura kan di Si ṣṣbeḥ tedduɣ-am di lebɣi. Akka. Ad kemmleɣ kan ad m-d-fkeɣ tissegnit. Hada a Meḥba. Akka? Ddwa. Ad m-d-fkeɣ tissegnit. D acu a Nna Fa, ilaq ad tecfuḍ amek ara tent-tesweḍ, ha? Ala, tissegnit. Tissegnit, tissegnit. Semmeḥ-iyi. D aɛraq i d-ɛerqeɣ. Ad m-d-fkeɣ tisegnatin n tiyita. Xaṭer a Meḥba, tisegnatin n tissit, lhant i warrac. Amɣar a Meḥba yeɛṣer uglim. Tisegnatin, taɛeqquct neɣ tisegnatin n tissit akka, iɣ tisegnatin n tiyita a Meḥba. Ilaq a Meḥba, ma tḥemmleḍ-iyi a Meḥba, ma bɣiḍ lebɣi, ilaq ad yi-tefkeḍ a Meḥba tisegnatin deg iburen. Tiyita a Meḥba, ay tefkeḍ tissegnit di tmeccact, yernu a Meḥba, ilaq ad tṣebber taɣma-w xerṣum ssaɛa. Ma tḥemmleḍ-iyi a Meḥba. Cfiɣ a Meḥba yemma, nekk ad taɣeḍ. Ad tmeslay ɣef yimawlan-is a Meḥba, ad tettru. Cfiɣ am melmi truḥ ɣer s axxam n xwali, mi d-tuɣal a Meḥba, ad tettru. Asmi meẓẓiyeɣ ur ssineɣ ara. Asmi meqqreɣ akka ciṭuḥ, nniɣ-as a yemma, ayɣer akka mi d-tuɣaleḍ si xwali ad tettruḍ? Ḍunneɣ bran i wallen-nsen. Ḍunneɣ ur steṛḥben ara yes-m a yemma. Tenna-yi-d, ah, neɣ a yelli Ḥebbu. Acu? Acu? Ad qqareɣ kan yemma-k. Yemma, ayen yehwan ini-t-id. Bɣiɣ kan ad k-steqsiɣ. Ruḥ, a Nna Fa, ruḥ. Meḥbu, tata iberdan i k-id-bedreɣ, aɣyul ad qqaren ḥaca Meḥbu. Ayɣer? Ayɣer a Nna Fa? D leqder, akka i qqaren medden, ad adren aɣyul. A Meḥbu, lukan d izem i d-udreɣ. qqaren ara medden akka, terna-d lmizan. Mmi Ḥebbu, nekkni abeɛda nekkni s Leqbayel, anwa i ɣ-inefɛen? Izem neɣ d aɣyul? D aɣyul, d aɣyul. Xaṭer a mmi Ḥebbu nekkini, di leɛmer-iw ur d-mmugareɣ albaɛḍ inehher-d izem, yerra-yas-d tadebtiyin n waman sufella neɣ yesɛa. Ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ arma d izem-nni, izem. Mmi Ḥebbu zik, di Leqbayel neɣ kra, leflani, leflani d izem. Meḥsub a mmi, meḥsub ibedd ɣef ayla-s, ibedd ɣef nnif-is, ibedd ɣef arraw-is, a mmi Ḥebbu, d izem. Tebḍa ɣur-s teqbaylit teḥbes. Asmi ur nessin ara. Tura nessen, nettwali tilivizyu, a mmi Ḥebbu. Acu tettwaliḍ? A mmi Ḥebbu, acu ixeddem yizem? Itett yettɣama. Sya ar dagi akka ad twaliḍ izehher ciṭṭaḥ, neɣ ma ulac, atan ibuɛẓen am ttejra i tili. Yerna d ameɛdaz, ula d izan yesteɛdaz ad ten-yessedher. Zgan ččan-d allen-is. Ula d ṣṣyada. Mačči d netta i d-yettaṭṭafen acu ara ččen. D tameṭṭut-is tasedda i d-yettaṭṭafen. D leqdic meqqren, d ayen izaden. Yewwi-yaɣ nḥewwes, yessufeɣ-aɣ anda s-ihwa, u yerna ayen icebḥen d aṭas di Nna Faḍma, d ayen i s-yerna d ajdid, d akken ad k-id-isru, ad k-isseḍs. Donc, ur yeshil ara ad tesseḍseḍ yiwen, ad t-id-tesruḍ ɣef tikkelt. Ay isuden sya, a mmi Ḥebbu, ad d-tini yemma, ur ttru ara a yemma. A yemma, ḥemmleɣ-kem nekkini, ur ttru ara, ḥemmleɣ-kem aṭas, aṭas. A mmi Ḥebbu, ad ɣas iniɣ, a mmi Ḥebbu, dayen, dayen a mmi Ḥebbu, dayen a mmi Ḥebbu, ur ttru ara a mmi Ḥebbu. Ur bɣiɣ ara ad s-geɣ aɣilif a mmi Ḥebbu. Ihi daɣen ad iruḥ ad ilɛeb akkin, a mmi Ḥebbu, ad ittabaɛ daɣen iferṭeṭṭa. Nekkini a mmi Ḥebbu daɣen ur ksaneɣ ara, ad k-id-yawi akk wul-iw a mmi Ḥebbu, ad d-iɛemmer nnejm-iw. Ad d-smektiɣ akk ddunit-iw taberkant, ddunit-iw, tudert-iw ddaw uḍar. Mmi Ḥebbu daɣen ad tt-rreɣ i lweɛd imeṭṭi. Daɣen a mmi Ḥebbu akken ay d-iwali akken daɣen ad d-yuɣal d tazzla, d tazzla daɣen a mmi Ḥebbu. Ad yi-yezmeḍ akka, ad yi-yesfeḍ akka imeṭṭawen. Ad d-tini a yemma ur ttru ara, nniɣ-am ur ttru ara a yemma, ḥemmleɣ-kem nekkini. Ad d-tini a yemma, asmi ay imɣureɣ, ad m-d-aɣeɣ kullec, ad kem-awiɣ anda i m-ihwa, ad m-d-aɣeɣ taqendurt, ad m-d-aɣeɣ kullec, ur ttru ara a yemma, ḥemmleɣ-kem a yemma. C'est leqdic i nexdem akked le centre culturel franco-berbère. Et nessaram ad nessefreḥ le public n Fransa. Ad s-nawi ayen kan nexdem, nruḥ déjà ar Fransa en 2014, nurar di l'Alhambra, lɣaci yeɛjeb-iten lḥal, abrid ad nawi Nna Faḍma. Nessaram iberdan akk ad nurar taceqquft-agi, ad ruḥen, ad walin amezgun s tmuɣli nniḍen, axaṭer le produit qu'on va offrir, il est différent d'un point de vue thématique, d'un point de vue technique. Nessaram kan ad ruḥen s waṭas. Et akken i k-d-nniɣ, nessaram notre passage en France ad yili régulier, récurrent, ad nettuɣal mkul aseggas. U daɣen nessaram ad nezger, sina ad nezger, nruḥ ar Lezzayer, nruḥ ar Tizi Uzzu, ar Bgayet, Bwira, le public aqbayli-nneɣ. Voilà. D ayen i iṣaḥen ar kulli taqbaylit, iqbayliyen, aḥuddu aḥun fell-awen, ncallah. Leqdic zeddigen nezzeh. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Imawlan a mmi Ḥebbu, ḥader wi k-iqqaren, mmi Ḥebbu. D times, d times kan di tɛebbuḍt-iw. Cfiɣ a mmi Ḥebbu yemma. Nekk ad tt-ɛeqleɣ. Ilit di ttiɛad ass n 22, 23, 24 d 25 novembre, au Centre culturel franco-berbère, ad nefk tayet i Waɛrab Sexxi d temdukal d yimeddukal-ines i ixeddmen leqdic zeddigen nezzeh, iqeddcen ɣef teqbaylit d tmaziɣt s umata.